Sí, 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 quiero galletas. Sí, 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 quiero helado. Sí, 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 quiero un postre. Sí. Tyrone, deja de brincar. No comerás dulces después de las 5 p.m. No tengo que escucharte. Soy básicamente invisible en este momento. ¡Oh, sí! Cariño, ven a buscar a tu hijo. ¿Qué? Ven a buscar a tu hijo. ¿Qué? Ven aquí. ¿Qué dices? Ok, la Boogie, espera aquí por un segundo. Tyrone, estás en problemas. Ni siquiera intentes correr. Te colgaré el ventilador del techo de tu ropa interior. ¡Oh, no! ¡La Boogie! La próxima vez escucha, papá.